Reescribiendo. Pongo atención en mi respiración. Inhalo en 5. Detengo en 5. Exhalo en 5. Repito 5 veces. Voy al punto cero de todos los cosmos, donde está el Padre, la fuente original, el origen, la semilla inicial. Él era, ya existía entonces. Él me sueña, me diseña, me crea, como creador, imagen y semejanza suya. Me equipa de amor incondicional, sabiduría consciente, poder, capacidad y potencia. Estoy en casa, entonces, para que yo me desarrolle, experiencia y crezca, Él recrea una obra de teatro, un guión de vida, donde yo, actor, con un rol, dentro de un escenario, experimento una trama, aprendo. Pero durante la experiencia olvido que es una obra de teatro, una película. Olvido la perspectiva de que soy un actor y me angustio, lloro de verdad, deseo otra situación. Entonces vuelvo al punto cero, a casa, donde está el Padre, la fuente, el origen, la semilla inicial. ¿Platicamos? ¿Qué aprendo como actor de esta trama, de este dolor? Llenamos el guión de amor incondicional, con la luz de sabiduría, con poder que concretiza la esperanza. Hacemos en conjunto en el guión los cambios necesarios de acuerdo al mayor bien. Pactamos y volvemos a la obra de teatro, empoderados, atento, consciente de mi rol, actor protagonista, que tu poder y tu gloria se manifieste a través de mis actos. Pongo atención a mi respiración, inhalo en 5, detengo en 5, exhalo en 5, lo repito 5 veces. Estoy en casa, en punto cero, ahí me encontraré por siempre.